Eh, itu macam-macam gitu. Oke. Bungut di sekitar. Leper, leper, leper. Bedingah ci, pasal bojog demen. Bodoh biu, produk mé koplek. Eh, para sadar ci. Sing ngidang. Boleh tuning, bet tuning, jangan ngidang, tuning bamah. Eh, cik udah apa, Man? Cik udah apa, Man? Oh, biu. Masa? Mas bohong lu. Ya. Eh, bungkus lu. Aduh, jangan gini, oh. Ah, Man. Mé koplek lah, Man. Gitu kan? Aduh, gitu nang, gitu nang. Ubah nada bedik-bedik gitu. Eh, suksma. Luar biasa, ngetaun man ngayah diki, bin taun pasti bin mai. Yén ada nak ngalih. Suksma niki, ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi calonarang. Jani ten si bojog kan. Parkir dajané ngenceh bojog duur nih. Tapi luar biasa nak gumi diki. Ulian bojog nekang pipis, oh, melenan suara, Bib. Cek, cek. Tes. Oh, sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Nah, sedih keras-keras nyen pesu nyanan tuh. Nah, kalau niki luar biasa suksma. Asal peman ngayah mriki nak uger-ugere pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawak, sing dadi ajawera. Ya diki contohné. Sananing daging bawi ten dados ngranjing ke pura uger-uger to. Iraga generasi muda harus nawang to. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén koné, sing dadi ngawak. Pah. Nu kén percaya sing dadi kéto. Jumah tiangé to. Galungan harus nampah céléng ajak kebo. Harus yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Jin céléng ajak jin kebo kén mal jani. Nah, kéto uger-ugeré jumah yén Galungan koné pang ngidang nampah céléng ajak kebo, nampah céléng, céléng anggon ketebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhuré wareg, kéto koné. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pangatiban leluhuré wareg. Nak mula ada bisama to, kéngkén ngudiang kéto pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama kamah pelestarian ngudiang anggon semat, ngudiang anggon busung ngaé canang. Pang tetep iraga mamula nyuh, karena nyuh uling di akah kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading anggon. Ngeloloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambéan sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon. Jangin ané madan, apa adané? Ot busung. Ditundun busungé srét, aut dot di uli-uli duur kebetén srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal, jangin bih balian adén timpal kadén. Karena tiang mah nyoba pidan kéto, orangné tampel di song jité plak 3 hari seger. Misalnya kalau dia kéto, set tampel di song jité, set 3 hari mati. Ternyata lengis gas anggon. Sing ngis nyuh to. Nah, iraga di Bali pajaina pidan patuh cara iraga di Bali. Ada binatang buron bojog. Beduur anggon kober. Sing ada céléng anggon kober, bojog anggon kober. Kita menghargai binatang. Cicing anggon bedogol, karena iraga di Bali nika mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané ané siap-siap mentung-tungang to. Flu unggas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba pikir cicing Bali jumah jangin lo rumah itu ada Pak De Tongos adané. Ngubuh cicing papat. Cicing luar to. Mamané ati kan. Ajak bé céléng. Si bé siap. Iya gerang ama. Akhirnya ya Pak De. Cicingé bang gerangé Pak De. Ajak bé pindangé Pak De jeng ajeng atin. Wah, as buluné nyen. Oh beneh Pak De lengar pindang ama to. Iya nar bé pindangé as boné to. Nah, iraga kadang-kadang nak iraga di Bali ni beduweg beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luung nu ngubuh méng sing madi ngajak-ajak pules. Ngelah kedis, seboh-boh ni ngubuh kedis sing dadi majak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi sing bani ngajak pules, tapi yang ngajak cicing bani ngajak pules. Maka cicing nika nak isyarat ya. Yén pidan-pidanan diinget munyin pekak yang. Yén ada cicing nika, nak cicing Bali nika duweg ngongkongné berbeda. Yén ada timpal teka cara ngongkongné kan. Timpal. Yén bosné lén, cepok kan. Bos to. Yén cicing ngirim cetik bebai desti pepasangan, cicingé ngetarang sandikala ngongkong. Nak ngirim cetik to. Lu jangan musik serem lu. Nyang-nyang jangan dini. Yén ada sapetangné jam 11.30 kanti jam 2.30 nak muruk ngeliak cicing ngetarang. Nak muruk ngeliak betul. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyin cicingé. Ambulan meliwat gitu, nak munyin cicing to. Maka di Bali binatang lah isyarat, cecek yang lah arti. Jadi kan liu nak ngoto. Asal munyi cek ya. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati dengawah dingang munyi cek-ceké dija. Yén kelod kauh raos bogbog, yén kajek angin raos patut. Panyak patut raos kisidang, cek-ceké kelod kauh, apa kajek angin wadin kresek. Cicing, cek-cek. Siap gitu masih. Galang kangin. Asal bo pendung. Bo jam 6. Asal bo siap ulung gitu. Nak munyin buron to. Munyin toké masih gitu. Makanya pidan mulai dicekcek ajak toké itu pasti mirip-mirip. Yén cekcek cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecet cepok kan cekcek. Sing cocok gitu. Asal ada begini. Sing cocok. Makanya zaman pidan nak memita sing nganggon HP pidan, busung jemaah sahabat timpalnya set kita malah perjanjian. Cekcek begini. Sing cocok artinya. Ngalih kamar jak dua, toké bengetarang. Sudah muka baju ke toké nengok kene di beli dua, memunyi, bedet-bedet. Bedet-bedet. Bangpo. Bangpo. Binpo. Oké to. Suud magaé di kamaré pesu. Pasti dongkang di muka kamaré kéné nang matakon ya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Kéto. Dong. Gugu kan uluk-uluk né. Bisa berapa dapat? Berapa dapat? Kéto mulai iraga ketara to jeg langsung be kambingé munyi ngetarang pék. Pék. Kambingé be ngetarang karena isyarat gitu. Makanya zaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Zaman jani kan liu iraga kadang-kadang ngilangang isyarat, tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani be soléh, pidan cicing malébang nyaga né ngelah umah, jani cicingé di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingé jaga jani, pidan cicingé nyaga. Makanya kéweh lan bareng-bareng, bagaimana siklus adat bisa berjalan, sekadi diki, pang jaga bareng-bareng apa ané gelahang, to lan jaga cediki iraga ngelah calon DPR, iraga ngelah lan dukung sareng-sareng dumadak dumadik sida lanus, sida nulus dados anggota DPR. Api kal gaé mani jeg gampang. Dija semeton dini ané paek tiang joh kén manduman. Ngigel kayangné di Taman Sari. Oké. 3 bulan ngamprah. Lu sing bani tiang sing mai, bakat terima malu DP né to. Sing. Boleh nang pidan nang ngigel beli itu kéto. Bin 3 bulan, wis josan, ah, sing man kayang to, sing masalah to, nu cang idup kayang to, to ané pikir to. Né bakat tampi ono orang niki raga makremasi malu nang to. Makanya di tiang nunas semeton sareng sami pang slamet rahajeng rahayu, sampunang dumun gelem-gelem, sampai malih tanggal 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 9, Putu Dendi Astral Wijaya. Jeg lemik bungutin bu nyatuang kéto. Kayang niki tanggal 14 pemilihan, pindo mah nyoblos. Semengan nyoblos calon, petengné nyoblos kurenan. Dobel mah nyoblos kayang to. Né timpal tiangé. Tompel jelaku deh, bel. Ada, Bang. Sekegong, wih, nyidang sambil merokok, menambah. Apa ada? Konél, konél. Oh, gelem, gelem, gelem. Anda. Gelem sakit aja nih. Nah, gamelan ngiring ke suara ngamedalang suara gamelan. Terus. Hé, hé, hé. Ah, tuh, Ben. Jelék engkén sing taén kena nasi. Engkén to. Niki jauh deh. Hé, hé, nelian. Frustasi gamel. Béh, Bapak isi mulai sing kompak. Niki kan kena ké sing kompak. Kanan sik, keyboard sik. Cén. Oh, sekenam kan. Oh, gitu benar. Benar. Hébat to bin ngigel mai ngap. Oh, hébat. Benar nih bin odah bin mau mai. King kayaknya di Buranyar danginé Calonarang kena gaé. Begitu. Lagu ya? Hah? Lagu? Sing tekuin, geng. Menyem ya. Bin. Pak DPR ngelah kayaknya. Pokoknya dajani di alasé bin festival Sangéh. Oh, saji san begitu. Bin festival to bulan Juli mulai siap-siap. Lagu ya. To sing tawang ya. Cik lah orang cik acara besik sekadar raga liu. Nah, sico nah ngiring sesuunan Kahyangan Désa. Dija. Hah? Taman Sari. Pura Désa bungut ci. Napa cai ngeto orang? Jek demen cang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah to. Sing jedong ngak semangat ini luar biasa. Pang kuda raga bu ngigel mai ini ganekan karya ngigel mai jek cang inget to. Né jani penonton, puih, majejer. Né bocah demen. Inilah kedék ada to. Luwung ibu jak kalih. To mara dan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Nggih. Sing ada berat. Sugra tiangé menawi wénten Surya, Gusti Suryané riki nyampura. Cah cauh tiang matur niki. Liu Surya ini, Surya 16 ada ditu. Anggo griya liu dini dah awak banci matur, lajén masih lemau. Masasana dadi lemau. Nyén. Abaya dana punika dana ngawé girang ati. Apa déné? Lajén ngomong pang nak demen. Da ngawé takut runtak, da ngawé kéweh ngretin. Da ngawé anak runtak, pebuin adi kéweh. Da ngawé anak pocol, da ngawé nan sakit ati. Nyén. Nyén yo. Kalau pelajén menjadi lemau di jauh di jiban ngigel di Sangéh. Sangéh. Nyén selama gumi Sangéh. Nyén. Dini bojog, ngidang ngodal, masih ngidang bojog ngodalang. Oh, né jumah ci, onyo bojog ngodalin ci. Suci. Oh, doi bibi tukang badan da pecah. Énggal dia apa mai tandané bojog ci makelo sajana gitu. Bojog gitu. Dia mau misuh dali ya. Misuh. Lajén bo tadi sing gitu di pura. Mbok ngatur anu, lajén bo munyi halus. Dan cara ibu-ibu dini meh Déwa Ratu. Halus. Tinggi di lagu pang halus. Hah? Bunyi. Jangan dikeras-keras ya. Jumah cang ada kéné bén buané bangkau langsung. Jumah cang ada kéto ané ngetarang payu mati. Kalau pelajin bodi lemau. Kéné nama Yasa Kerti bakti ring linggih Ida Betara né di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang ditu melinggih. Ini nyerejeng. Jak duag-duag ja nak melinggih dini. Cang ori melinggih tu pengelili, cang basang gedé-gedé ori ngoyong gitu. Oh, nah. Pas. Ané lanang-lanang saruang duur di padang sambil ngenceh tinggal ngeplir kéné kan sambil balik ngenceh. Sing ja kéto, kan dia Jumah cang nak biasa kita negak aja kéné seret balik bondas kita seluk kéné langsung ngenceh kéné. Langsung suud langsung. Hao, nyak kéto ada jalan receh kéto, ibu-ibu bedéné kéné. Adi belus ci nah. Ci omong. Cang jujur cang dini, sing ulian ngayah dini, né DPR ngoré cang singkat ini. Maro macet, maro. Liuk acara. Aduh, gumi jani yén orang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ibuk ati. Péh montor sing ada liwat. Montor sing ada liwat, tapi demen ati milah-milah énggal. Jani bo, jani tabu. Tapi ada jelék deh zaman Covid. Engkén. Ngalih tunangan bingung. Tadi gitu? Sing tepuk bungutné. Onyo matekep masker, misan jangan nak cumih bakat. Tadi bisa gitu nih. Siapa namanya? Ayu gitu ya. Mara buka hoyu. Mana matekep bungutné tuh, tapi hemat ngajak kurnan. Hemat dengan? Nyangin pensil alis kan lipstik sing perlu. Tadi gitu? Masih sing ngenah bungutné. Apa gara-gara nganggo masker dajan umah aja dadong-dadong pingsan. Ada bisa. Umur 80 borin ca dong, yén dot kedék dengan nganggo masker. Cuma nganggo masker tumpuk dua kena hi pangse kena Covid. Begitu. Jadi cang pemondres balik di YouTube pincar kedék. Kedék. Wah, ha, ha, bluk pingsan. Jadi pingsan. Men bongkah ya ke ada tuh. Jani masker tebel, sing pesu-pesu bongkah-bongkah yang jelek. Ho, ho, iya oké ngadep, pluk. Tadi kena bapan, jangan. Bapan ci ngelah. Kan mati kan Covid. Oh, tadi ngéngkél mati ini dah. Sing nak iya ajak cang ke rumah sakit sesek. Oh, berarti cupit rumah sakit, eh? Dicupit. Men sesek ya dah. Bapak jangan sesek ini. Asma gitu nah. Oh, bang, di rumah sakit cupit sesek. Ajak cang ke rumah sakit, mencelep di ruangan yang gede itu, just hari gede. Di ruangan gede. Yang di muka tuh. IGD, instalasi gawat darurat. Tuh bocah mencelep kemari, dokter Putu, dokter Agus ini, dokter gede di jelakon gitu kan. Gua ada gede kan. Mana gitu dokter, dulu sana Pak, aduh, di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Begitu ya ya, gaul. Sini sini swab dulu gitu. Oh benar mati nanang ji. Mati. Sahab sahab tuh. Swab. Swab celak cunguh tuh. Ini lantangnya doang lengkap tuh, song cunguh, nanti song jit kedas. Begitu. Oke, ini nah, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak. Sudah ngeruwet. Oh, kado. Lagi 3 hari baru. Mula 3 hari bidan. Oke, nah, cang, mai mulih, mai kita mulih. Ada berjalan 1 kilo mobilnya jek langsung nengil lah, nah, gitu. Oh, bedeh ya. Jangan ya, bedeh ada masalah apa, nah, di nelik gitu. Jek sing mangkian sih. Ih, mati. Oh, dia anak keluarga, nah. Telepon adine Ketut. Minggir. Tut, Tut, bapakne mau jalan. Tuh, bang, mau jalan, menek motor oren gitu ya. Tapi ya keluarga ci lengeh nah. Sing bapakne mau mati, Tut, gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Pang. Oh, sing ngeling yo. Apa yang ngeling masih sing hidup, Ben. Begitu Pak Den, ya Pak De, bersihin aja balé dangin Pak De, bapakne mau jalan gitu. Nah, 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 aduh, bersih balé dangin. Teko cang, Pak De, mai bareng baru nyemak. Cang mau bersih deh. Waduh, ajak layone ke balé ya Pak Man, cang. Oh. Begitu seluk kolong nih ya Pak De, yang mudik bakate. Oh, berarti kan hidup nanang si sakti. Kolong balé dangin nih. Dia nak apa ngomong, ah? Sing begitu langsung deh cang ngaben gitu. Ngaben jumah kan nak matanem yo. Sing ada ngaben matanem, ija jangan le kurang ngaben matanem. Di sini ada. Ngaben itu membakar. Dasarnya ngaben, ngaben tadi ini ngabuan, ngabuan ini untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu adalah api. Angkali ngaben itu bahasa Indonesia membakar mayat. Tadi kan sing perlu ke semua. Tadi gitu. Di pohon gitu nyel. Udah sih membakar mayat di pohon lu belengah sini. Nempang hanya membakar. Eh, ngaben itu membakar mayat, lajen boy. Bener ya nak kele bakar mayat ya nak cenik das ngaben sih teflon nanggo lebang lo. Bisa sih ngaben dah, Boy. Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Buta secara adat Bali dari Buana Alit ke Buana Agung. Lu nak ngaben. Bisa sih ngaben engken tuh, menanam. Lu nganggo api. Oh, lu nganggo api apa? Lu ada api di gumi. Apa adane? Madan genitri. Iya, genitri itu nih, Yan. Rudraksa adane itu. Yang genitri itu tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yang pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya. Ada cara di Beten Batu Karu sing ada bin apa tanam kan peragat ngaben betul. Ada naon ane madan Kusa Pranawa. Kusa Pranawa. Pengadak ke Banambang kan. Amengan kan. Mana yang kedua? Ngaben dengan api sabuana ngangon kompor, ngangon sang, ngangon oven. Oh. Udah ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Nggih, toh. Contoh di ane madan di Trunyan selelegang layone langsung kena sinar matahari dengan panas langsung memuai menjadi satu, tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nanang sih nanam. Nanam. Berarti ngelanus kamu tahu? Ngelanus. Lanus begitu justru tanem hujan bales sih. Oh. Bin puane dengokin cang, adi sing mentik kita kena. Apa mentik? Nanangnya kan musim hujan tanem kan. Kadén sih ndik ndik nanang sih, Yan. Jin pacah tanem cang pas musim hujan engal mentik. Lén tadi jelema udah bener nih endot nanang sih mentik kan hidup bener tanem nih. Begitu nanang aja tanem mumpung. Udah nanang aja tanem jelema. Banyak mentik bin. Begitu bin puane kan teko petugas aja. Oh, alih aja. Alih aja petugas kene petugas. Rumahnya Pak Cateng di nika, di kebaleran di warung nika. Oh, cang di muka. Swastiastu, Pak. Kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak nggih, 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 nggih. Bapak e wenten, ngiring, ngiring, keto aja. Hah? Gak digelebege, cang digelebege, petugas udah dangin, gak cang kene terus. Bapak e wenten, wenten di sanggah, keto aja. Oh, si orang aja nanang aja mau mati? Sing nek metakon wenten kan di sanggah, meribi melinggih kan sing mungkin kijang. Meribi ngelinggiang tuh. Oh, ada gitu? Begitu. Kari suwe bapak di sanggah, suwe mirip terus sing tawang kan nu mirip kalau nak sing karuan nu mitis bidan. Aden. Oh, ada gitu. Mau ke sanggah petugasnya, dija bapak ini ke, di kemulan gitu. Langsung ngejar petugasnya. Nak minta napi, Pak? Tiang makta surat bapak positif. Positif? Langsung cang makecok ke pohon nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Tutup kemulane. Tadi gitu? Isolasi, nyenem lali, bener yang guru jangi ke taksu, jeung taksu covid milu tuh. Nggak biasa, bukan hidup bapak jangi jalan-jalan, milu nyen bin ke kemulan, bin ke taksu, bin ke Pedungun Karang. Onyo betaran jangi covid nyenem. Bedawang gitu, gani bi de barong jadi pura de barong ji masker. Ih, bah, cak bu barang cang seka Calonarang cuma. Adi kéto, Di? Kan bu désa maan bantuan oleh Pak Giri Prasta untuk bisa membuat sanggar. Bu ada kéto? Itu maan sanggar, nggak beli barong jarang do. Hah? Ayo gedong simpen, beli Dendi bu memfasilitasi. Main kan, ah? Kan 1,2 miliar begitu tuh. Itu miseng ke pura mara buka. Pakai ini gedong, jok saling delik orang do jak barong. Apa masalah wajak dua nih? Gedong. Ada saling delik. Adi, aduh, lemu stres kéné. Rangda jak barong belum nelik, bojog. Sing bojog, rangda kan, kéné nelik jak dua bisa saling selep. Apa masalah awak nih jak dua nih? Saling delik. Akur nak akur kakek. Di gedong saling delik, misi ngejengin. Eh, lemu lengah. Ci, ci beng orang masalah, cang nak bingung ke ci. Ada orang ci macet jalan engké masalah. Cang macet, mara cang berpikir, nah, apa ini ada menabrak apa ulian tamu. Jadi isang jadi ternyata ada nak menabrak kan. Iya. Dini lotnya di belah kiuh to. Oh, belah kiuh. Orang cang, Pak, bang, tiang liwat, Pak, niki tiang ke ngigel, mangkin ke Sangeh, kan idang, Gus, niki kecelakaan, 2 jam, saya ngakuin, Gus. Wah, tulung aja, Pak, ini kita buung tiang ngigel, Pak. Sing idang, bengkong je kok sore nak kéto yo. Daripada ton, dos cang, buung cang ngigel, kelas cang ide. Pak, minggir, tiang keluarga ada ke. Tiang keluarga. Langsung buka jalan. Mencelep. Mencelep. Onyut, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincer kedék. Tadi kedék. Ada tabrak cicing. Ada tabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi ci keluarga cicing. Ben, ci ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti ci, icing masih. Nah, sebenarnya dini kedék masih ngerti berarti tuh. Makanya kéto lén cang belai-belai uling jumah cang inguh nengap. Nguing kan. Seken nih, sugra nya ibu-ibu sang sami nggih anggo griya menawi iki wénten gusin di tiang. Tiang ortang jelék, tiang pedidi niki. Aduh, mayegan jumah. Jumah mémé. Wah, refreshing ngajak ke bioskop, membalik Celok Ontong Mas di movie film Nyerimbit. Ada kan? Iya, itu kan. Jangan ada menangan aja nonton, naik. Cok, kurenan cang mémé, cang pepidan borin, cang. Iya. Iya, kurenan cang kan zaman Covid kan sing lah gaé. Begitu. Tiap hari bengatur canang. Beli canang. Meli. Wah, cecang naik. Pidan taén kita meli canang, kurenan cang kan di gelem, pidan betaran cang gelem masih. Ada gitu, ada? Men dan kurenan cang canang kresek barak, meli canang celepang ke kulkas. Oh, ada gitu? Kudu semengan jemak canangnya langsung aturang bangkes-bangkes betaran cang. Sing angetin malu canangnya pang sing pilek gitu. Dia canang anget di jelema lengeh. Né bekurenan cang pidan ke Covid kan sing lah gaé tiap hari ngatur canang takon cang. Kemudian tiap hari ngatur canang. Bapak né sing ngerti pang raga nunas icau, paénggal suud Covid biluung tujuané. Luung. Bang, jadi tiap hari itu dadi, ada né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Tapi yang zaman pidan penglingsir sana lén. Inggih. Ngatur canang nak kanggo dirain-rain nih, ngap. Oh, jumah ci dirain nih. Dirain nih. Wih, jumah cangé di pelinggih ngaturang canang. Yén dirain ngaturang canang bisa sing. Maksudnya rerainin. Ngomong nak sekenal. Benar direrain ngatur canang. Pang, kenapa pidan zaman pidan ada dirain ngatur canang? Pang maan ngomolas lemengan. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan, bensin panak cucun pang alung inget tang. Pang nawang. Mé, nang ngudiang ngatur canang, Mé. Yé, kajang kelion, jadi ci ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada semanci muspa malu. Kajang kelion jadi kéto nang orin pidan lingsiré. Anggal to dari naimittika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani be Covid be suud. Suud. Kurenan cang be magaé. Sing be maan ngatur canang, borin cang suud yang ngatur canang tiap hari. Kangguang dirain-rain kan. Bapak né nyetawang bisa gelak ati gengsi mama nawang. Pidan ke Covid mama ngatur canang tiap hari. Jadi be suud Covid. Masa ada ke suud? Lah ati gengsi, gengsi tahu gitu ya. Gengsi. Uliang ngatur canang gengsi ternyata. Makanya kéné, men kéné jalan jadi mémé orin, mémé coba orin to. Mé, né ngatur canang nah, Mé, nah, kada masaut mémé cang. Nah, lho. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, cang ada orang. Kada cacang jani perang dunia ketiga. Mah. Apa ya jani né mertau metemang wisio né jani. Pecep mulai kurenan cang ke kamar gablek ngopi duko. Wah, gablek keras ajan. Mah kéto kurenan cang. Au. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan, taén sing kurenan cang ngablagang pintu. Berarti polos kurenan ci to. Sing biasa pedih. Mun tadi sing ngablagang pintu? Umah sih misi pintu. Korden ya. Yang kena ngablagang korden. Ya perlu ci cang ninggal munyin ci to. Sing satu sing ci nawang to. To begablek belum blek itu mémé aja saup canane badan are itu langsung ke sanggah. Wih, majalan énggal-énggal lalu kéné jalan. Oh, mémé ci to. Ini kadén ci. Ya, kada cang nyirimit ci. Ci. Mémé aja umur 75 begelah sakit asam urat. Mémé jadi yo kena saram surat ya? Apa? Kena saram surat. Asam urat. Itu bahasa asam urat ya. Gauk tuh asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang. Yén jaman pidan, jani nak melen ngatur canang, ah. Dija-dija nak ngatur canang, patuh. Sing, yén pidan ngatur canang nak nganggo sao, yén jani ngatur canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak melen. Yén jani lén, Om Tamo Lapang, Upakara Guru Padukaya Nama Swaha. Kéto jani. Yén pidan. Yén jaman pidan lén nganggo sao. Adi meso, ké? Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija? Yé, dija ci ngéngé ci ngatur apa atur malu? Ngaturan canang, jang ci canang malu. Jang ci apa? Dupa. Dupa, dupa to masimbol di madan Brahma. Oh, kéto. Betara Brahma aksarané ang. Oh, yén di manusa ngelah masih aksara. Dija ang, eh? Ang dija? Dija? Di kolongané. Adi ini dia. Masalahnya kolongané betul ini panas ang, kok. Oh, ini ang, eh? Yén ini ang, yén betén ah. Oh, ini ah. Asal bepanas bangkiangé suud pesu, iya, ah, kéto, Bu. Men yén ang jak ah né matemu? Dini di basangé. Oh, dini ngrodok. Dini, iya, memanas né. Apa né? Né nongos memasak né. Apa adané? Cook yén bahasa Indonesia né. Inggris né. Cook. Oh, mendingan. Ini segabungan ang kuk ah. Dija ci makaksara nyebung ci kau. Makanya kéto ang, to dupa to ang. Suud ci ngatur dupa apa janji? Ketisin ban penglukat. Ketis ci ban penglukat, penglukat to simon di mar yéh. Yéh to aksarané apa? Ong. Ong. Betarané nyén Wisnu. Wisnu. Boleh ada kéto engkén? Ayam. Ayam ci, ayam ci né bangin. Apa béda ngayab jak natap, Bro? Ya natap ke tengah, ngayab ke sisi. Angkala ada cenepun nang ngaba cucu kéto, né mémé nang ngaba né dadong né kena né pang natap, kemoh. Sing kéto. Oh, ibi. Oh, mai. Oh. Oh, ibi liu nak natap berarti jumah. Tadi kéto. Kebus to. Pilih-pilih dah né ya. Karena jangan natap to. Makanya kéto, to ayam, ayam. Ini angin. Angin. Angin aksarané méng, betarané Iswara. Oh, batuk aja Pak Dé aja numai. Engkén. Ayo, semua banten. Adi kéto né. Terus merokok, adi merokok Pak Dé, liatnya gitu ya. Adi liatnya. Apa ngomong ngejit rokok né? Api? Betara Brahma ngadeg. Bener kéto? Selepang ke bibih, apa sing bibihé? Puas. Betara Wisnu gitu. Bener kéto? Sedot. Apa pesu? Anus. Warnané putih. Hyang Iswara ngadeg, makanya Brahma, Wisnu, Iswara, duang kali tengah, katih. Jago. Rokok né. Kéto nah jelas nah. Kedén cek betara nyuci, gauk cek muti. Ngatur kéto mangkal itu aksaran mau mamargi, angkala raga tinggal nunas kan. Angkala jaman pidan mémé aja mau saur, iki kari mau saur nggih. Ari, yén mémé antian nomor saur né lén munyiné. Ini, Bu. Tuh, Paduka Betara tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka. Coba cara di Betara anci, coba. Coba. Tuh, Paduka Betara tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara kéngkén to. Aminggu ké mémén ci kemerajan cangé stroke Betara cangé. Iki sing orang tu nah. Mana mémé aja kéto, kalau cang kan ngoton ké kesiap-kesiap. Tuh, kesiap-kesiap. Ya pas ngatur canang kéné jeg kurang cak pesuling kamar. Cang di kurang ci. Au. Misi umah ci pintu. Pintu misi ci meresing. Tuh, Paduka Betara. Kunci pintu, eh. Nyenye itu buka kan. Ngebuka sing kelés pintu, eh. Ampakang kéné naik. Buka ci pintu sing kelés pintu. Ci cak. Tak cepes. Kedén bungut ci kecuh kita dong cak, eh. Ijo dadong ci. Mana mau banten naik? Nih lu. Nih ibu udah gedé, nih lah, Bu. Nang ayah apa nih sing ayah apa? Dong ada yang nang ayah apa? Sama kayak muka pintu nih. Ayah apa mémé dia nih? Berarti jam dawang dia bu gedé bu kéné semantran bu tau. Tuh, Paduka Betara tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pakulun Paduka Betara kicen. Tuh, Paduka Betara. Ya pas di samping mémé aja kurang jam. Mekipong bong mémé aja seret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh. Sing nu kéto saoné. Nggih. Mau berubah. Nggih. Polon, boy. Sangké wangi urip ngatur rencana. Cak aluh ci idup nyi makurenan mai. Kurik nyi alis nyi ban pensil, débol nyi bungut nyi ban lipstik, cang lén bedua lén gelem, cau nyi ngatur, énggal cekel bangkau. Langsung medal idup ring guru, membuka lawang. Nyengking gitu. Mabaos. Langsung mabaos. Éngkén baos itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal mencebur uling pelinggih langsung ke sret. Wah, éngkén itu. Aduh, kal kini ya. Wah, kalau di lagu tuh harus di Betara Cén nih rauh. Betara nyi rauh nih. Apa ortan ci to? Béh, gaya ci né kéto, kéngkén ci nang ci cara kucit nyangket kéto. Eh, dadi sing ngaba céléng ke tengah sisi. Nyén céléng? Ci. Men ci timpal apa ci? Aduh, cang ba stres ngenem mémén cang bin né namanya. Yo nem ci mémén ci to. Ih, cang lah mémé kena cang ngenem ya sing ya. Nah, ci cang. Udah ci répot. Nah, dos. Cang lah mémé. Nah. Udah ci répot. Nah. Urus ci mémé, mémé ci urus. Nah. Udah mémé aja urus ci. Sing cerewet cara ci kéto, eh. Ci urus ci mémé. Dong macam-macam dong lawan Tompel. Enggak. Yang kecuin bungut. Oh, budé bungut ci kecu kita dong, cai. Oh, apa sesap cang ada néné? Ini sesap ci. Aja. Ini sesap ci. Dadong ci, eh. Kemudian dadong ci sesap ci. Ada bungut cang kecu né, yo sesap cang nasa. Engkén. Engkén ci dadong ci lu hidup. Sesap cang bungut né. Keras gitu pergaulan ci sesap bungut dadong. Bé sombong ci, eh. Iya, iya, omong dia. Bé sombong ci, eh. Engkén. Bener ci, wéh, raja jeneng ci cara ci pakai gitu. Bos doang ci pragat masalah ya. Né ngomongang tentang canang, ngomongang nah, ngatur canang. Engkén. Iraga to di Bali, gama Bali nang ngelah di madan tatanan. Bener. Kadang iraga to ning sing nawang, patuh cara raga ngatur ané madan jun tanek. Dija aksaran pelinggih. Iya. Nah, liu orang di pula-pula apa aksara pelinggih. Sing. Bener, apa coba di pula-pula sing ongkara, nonani. Kelén aksara yang aksara né. Oh. Aksara né pidan to kepingin to dija genah né. Dija. Kalau nah orang ning ning kerain nyani jin ya jun tanek kan ning. Jun tanek to ba aksara. Dija. Nah, kalau ada né madan péré, ada né madan coblong, ada né madan caratan. Wes. To né madan simbol Candra Windu Nada. Péré. Péré Candra. Coblong Windu, caratan nada, angkala ditu aksaran pelinggih, angkala setiap pelinggih misi ané madan jun tanek, da awak-awakan lo. Di kapal sing ada misi pelinggih jun tanek. Sing pelinggih to. Tapi betara misi koné. Ni, bé, kapal sing pelinggih to. Apa? Kapal to désa dah to. Désa Kapal, selamat datang Désa Kapal. Sing désa pelinggih. Nah, ci bajang ngotot. Kéngkén lah, nah, do. Do, jangan sampai mayadnya to raga mamiagan, keras-keras. Lan dasar yadnya to tulus. Yén suba raga tulus mayadnya, berarti iraga mayadnya. Ya? Kan ada. Oh, tanggo iban ci didian ini. Cang milu sing. Ngerti sih maksudnya to? Syaratnya raga sing perlu. Ya. Mana ci ajak dua ké ngurusan cang milu. Yén sing jak cang kelu, ngurusan ci, yang ngurus cang. Apa maksudné? Borin ling ibi borin cesuut ajak lemoh kéné. Dong lén-lén. Do ajak né bin dia. Eh, yén sing ajak nah yén di Badung ya. Macam-macam. Teritorial ini nih. Apa? Daerah teritorial, eh. Apa? Apa? Lingkung teritorial. Teritorial. Wong dungsut bungut ci masih. Macam-macam. Sok orin ci masih. Aja nih. Ya tuun baci igal baci. Nah, nah, suba. Eh, alit-alit apa gané nang né masih ngambel calonarang. Saja. Jadi né masih semangat. Di Badung nak mula, di Badung nak mula kita pura désa cang Pak Giri masih mantu, pura pusat cang nyo masih mantu. Ibi di Gerana. Né Putu Dendi ngaturang jadi dini né kayang né tanggal 19 in ngigel jumah né. Nang dia. Nang dia. Kucitné ke Puspungsed. Uling cenik cang belajar seni, orin ci ngigel kucit ke Puspungsed. Pusat. Eh, ingat ada gona. Kedek tuh besar. Sing jelas setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan setelah tanggal 14 itu apa? Oh, masalahnya. Pasti cik, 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 gitu. Ujang. Iya. Jalan biasa. Bener kan, Jen? Kan 14. 14 Februari itu hari apa? Hari Rabu. Valentine. Rabu. Hari Rabu. Hari apa? Hari Valentine. Hari Valentine. Valentine itu hari apa dong? Hari kasih sayang. Biasanya orang untuk menyatakan kasih sayang ada caranya. Engké carané? Menurut cia? Ya dadong aja kasih sayang itu bungut itu kecung. Ayo, semenjak sesat ya bungut dadong jebin. Yén cang menunjukkan kasih sayang itu celak cang. Celak berarti kan harus mencoblos. Tanggal 14 itu adalah pencoblosan. Semangné nyoblos, petangné nyoblos. Oh, semengan nyoblos, petangné nyoblos. Ah, berarti sudah. Di. Oh, aman. Gianyar mara aman. Aja. Badung hebat. Oh, hebat. Ih. Aja. Yo, nyang dawa Gianyar dawa Badung ci Tabanan. Tabanan apa? Tabanan au. Hei, kalau Badung hebat. Tabanan Aum Gianyar aman. Aman, benar. Mudah-mudahan, Ngigel. Mudah-mudahan aman. Sing, semua akan berjalan apa adanya karena, kenapa apa adanya? Karena semua itu karena ada, tidak apa-apa. Dia ngorta, dia ngorta. Agak benyah beci satu. Lekad ci agak di Badung, kalau sekarang ci apa? Weh, apa sih? Biar sih kena apa, tapi kan ngidang mayadnya itu penting. Ini ada sih apa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Apa ada? Panah bojog. Oh. Panah bojog madan? Apa? Tuh, cang matakon, panah bojog madan? Apa? Ih, cang matakon. Ini sing ngerti ci aja, cang. Tombé aja nepuk kucit mau bunyi bojog. Masih ngerti ya tuh. Yang panah ini cenik mengenai. Nah, kalau orang dadong ci bungut dia. Adi, ci. Aing cang sing ngilu, ci gitu, Bang. Dah sing. Tiga lu, boy. Nah, banyak ci ngotot tinggi lah, Ibu. Sing ngerti apa malam ini adalah hari, tiga hari odalan Ida Betara dini di Pura Taman Sari. Pada Bang Ci. Kan tiga hari odalan ini, gimana sih? Kita dia dengar. Hari ini ada tiga hari odalan. Masih nap. Tidak. Hari ini adalah hari tiga hari. Ketelun. Oh, ketelun odalan Ida Betara. Ini. Pada Bang Ci tuh. Di Pura Taman Sari. Bisa, saya ngerti. Ini ada Pura Taman Sari. Kenapa disebut Pura Taman Sari? Karena sudah diwarisi dari zaman dahulu. Sing cepet. Saya, anak ci ulung ada cang nasi cang, ulung sakit je nasi cang nemeng ci. Nah, nah, nasi cang. Adi bisa terima ci di Badung. Bukan masalah terima, itu begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga jak makejang. Wih, nawang sinergitas. Nawang ci sinergitas. Apa? Sing menawang ci. Kenapa? Coba, anu tuh, apa, Aquarius, Pisces tuh ban sinergitas sih. Ci sing menawang ci. Ah, ci iku nawang. Nah, sing kengken. Mau Ci payu ngigel sing? Iya, payu, payu. Ngigel apa nih? Nah, iya. Iya, nah, nah, ngigel. Ngigel. Bo. Siapa? Bo. Nah, terima kasih. Iya, ngigel, eh. Nah, Pel. Terus ci ngigel, eh. Ci ngigel. Kan bo orang cak bo. Nah. Ngigel, eh. Nah. Sengap. Bo. Nah, nah. Ngigel. Nah, itu cerewet saja, ci dia. Cerewet, ci ngigel, eh. Ngigel. Bo. Nah, nah, nah. Ngigel, eh. Nah. Ngigel, nah. Ci ngigel, bo. Bo semalu. Nah, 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 ci ngigel. Nah. Ci bo. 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 Nah. Tak bes. Weh, emosi nih, Beci. Emosi, Bung. Nah, kalau ngigel saja nih, kapak jet, jet, jet. Nengken gamel enak. Nah, gamel lagi yang dulu, yang kalau gamel dulu. Jejerang nyir, nyur, nyor, nyir, nyur, nyar, nyur, nyar. Nyir, nyur, nyar, nyur, nyir, nyir, nyir. Nyir, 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 nyir. Apa nih, Ceng? Nyir, nyur, nyir, nyur, nyir. Udah macam-macam gitu. Oke. Bungut di sekitar kamar. Iya, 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 iya. Ayo, Bang. Iya, ayo, Bang. Iya. Ya, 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 iya. Ya. Leper, leper, leper. Bedingga, Ci, pasal bojog demen, Bang. Ngomong ben pok coba. Sing ngomong ben pok. Sing, sing nawang mangku nih. Sing ngomong ben pok. Ngomong, Pak. Iya, bojog. Jangan ini. Hah? Hei! Iya, aja nih sini. Dah, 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 dah. Nah, ini ngidang ya dua cas. Ngatur aja, jangan melu. Nah, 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 Bang, kan? Oh. Kenapa nganu apa? Pang, pang man, pang batu aja. Ci coba kedua ya, sekali lagi. Ayo, lu. Ini godo apa karet? Toleng dong, toleng. Nah, asawan. Weh, what? Oh. Ini halus nih. Padahal udah Jangan gedé gitu. Oh. Sing. Ci Dayang Bakti. Nih, ada bang, bang, godong kan cécé, bang. Gapul. Bang, kalau ngusut ci, dadi dagang balsam. Maksudnya? Usah ada oles. Oh, bolak balik mundur kena kenyal masih cantik. Kenyal. Oh, no, no, nah, sing kan. Nah, balik itu. Balik. Udah, nah, udah, udah. Cang gedeg. Ya, coba, coba. Cang bagian kéné ini cang gedeg. Nih. Mana apa? Jangan gua ada. Kode, kode biu produk mé koplek. Eh, para sadar, cing. Sing ngidang. Boleh tuni, buat tuni, cang ngidang, tuni bamah. Eh, cing udah apa, Man? Cing udah apa, Man? Aduh. Masa? Mas banget. Ya. Eh, bungkus tuh. Aduh, jangan gini, oh. Hah? Ah, paman. Mé koplek lah, nih. Eh, dia ngamai. Ah, enggak lah, enggak lah. Kangen. Ah, man. Paman, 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 ini, ini. Nah, nah. Béh ci musik sedih pesuang ci, Bin. Ih, oyong malu kanggo ingkén dah. Ados menék-menék wajah. Kanggo orang lok dadong ci melih. Udah ya, dadong ké sesep aja. Unguh ci. Jak awak ci. Man ya, dadong ké sesep. Eh. Sing kéto, sing masalahné. Lu ngomong kéto pidan aku cenik-cenik kéné. Kadén bapak nu nasi aja. Kenapa ci baba nasi? Man. Banyak boh. Boh hanya maksudnya? Kalau zaman pidan nih, dah apa ngono ngeboh nak puas. Oh. Gitu. Iya. Makanya puas benar ci lah kuran ya nyenye, kuran ci pas pulas kan ngerok nggak ngono. Ceketuh udah ngono. Mandi semua gini, papa. Apa taén cang gitu? Iya. Apa motor gitu kan seret kolong nem gecuh cang. Hah? Apa motor di belakang nu gini. Nyén ngelah bisa di ubar cang boh orang ci. Tapi kan nak tuk nak gitu ya kok ngelah ada madan budaya-budaya cara orang. Budaya-budaya pidan gitu. Betul, cara nak kalau anu nyanyi anu mula gitu inggih. Inggih. Tuh bocor ngajeng. Kenapa bapaknya sih pidan sing ada pengejusan? Atau kenapa sing ada jus? Karena mulai. Apa hubungnya jak pengejusan? Jusan ada. Sing ada freezer zaman pidan, sing ada mawetan, ya ini kan cepok ya ngaé jang di freezer. Kalau pidan nar, yéh, yang kalau orang anget-anget kuku tuh yéh cari, betul. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Alih yéh cari, jadi ingkén alih yéh cari onyang bemsi kéné. Oh, apa obat? Pestisida. Pestisida misi sepin. Sepin ada anak itu. Pidan daki limo mati siapa mau gubuk ini mau belum jenang nih. Ah. Cuma ima siapa tambah, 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 dadi tambah. Dadi tambah. Mau jadi mau belum jenang siapanya ada meni nambah. Wani sing ada. Céléng pidan mau mati kepuan. Wah. Uling tuni bu waham-waham menang dia. Kéngkén sebenarnya kayun bu eh. Ya bu, bu kayun budal-budal kau mau. Di opak ci bu. Pun uling dulu. Nang tegap apa gede? Kenapa ragana mau waham? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perlu menguap. Ya. Adi malam. Karbon mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Ya. Iya, ya, malam manusia itu menghirup oksigen. Oksigen. Adi apa dan pohon menghirup oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, kan ini cuma jangan lemah nih beten kayu mati ci. Terus ada ulian oksigen? Saya tetap kayu beten kayu. Maksudnya tuh borang, Cang. to betén kayu jumah cang, narié bisa mati. Bisa to? Oh ya, kia mah. Bisa ngomong gitu. Jumah cang gané teteh nyuh ai jeng idup ci. Wéh, boleh wéh bat. Sing hébat nyuh makikih. Oh. Jumah ci ada apa? Sing, kang bilang ya. Dadong aja kan, nu besesap ci pungutnya dong. Jadi gini carané. Engkén. Jadi ajak timpal-timpal alih. Oh. Mikir pemilu kayaknya tanggal 14, pang maan masobiah-sobiah kayaknya. Sobiah. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat, saat. Gus Haji yang punya aku dong lu. Apa pun ya. Mana lu, mana lu, orang. Mat, mat jeng ada. Saat, saat aja, lihat berlangsung. Orang latihan. Guyu aja semua. Halus ada bungut mah gending. Ndap dabang halus bungut deh gedé. Yes, yes.